Shwmae, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I ddangos sut mae hawdd I weu I coginio gyda'r coginwr gwasgad. Yn enwedig, dwi'n eisiau I ddangos sut mae cyfleus ydy I coginio cig wedi ei rhywyd, enghraifft fel cigia wedi rhywyd gyda llyseien wedi rhywyd yn y coginwr hwn, a pha mor wych yw'r cylyniad wedi'r ei coginio. I ddechrau, mae gyda fi darnau o cigiau wedi ei rhywi, a fi jyst yn gosod nhw yn yr pot yn y coginwr gwasgiad. Fel hynny. Maen nhw'n hollol rhywyd, fel dach chi'n weld. Maen nhw'n mynd sydd ymlaen yn y pot. Ac oherwydd fi'n angen I coginio casserole, fi'n ychwanegu ychydig o selsig, ac hefyd fi'n ychwanegu llyseien sydd wedi ei rhywi sydd yn y pot hefyd. Yn y saffbydd yw ychwanegu y dŵr, ac fi'n ychwanegu y dŵr jyst digon I cuddio yr holl peth. Ac wedyn dwi'n cuddio y pot gyda'r cladd ac angen I sgrio I mewn. Ac wedi hynny, dwi'n jyst yn angen I troi yr amserwr I 50 munud. Ac felly, mae'n un mor syml fel hynny. A rydyn ni jyst yn angen I aros am y 50 munud. Fel dach chi'n weld, mae'r golau ar y tŷ ffrynt wedi troi oddi wrth yr lliw oren i'r lliw gwerth I dangos mae'r pot yn y coginwr wedi ei seilio yn y vacuum sydd yn wasgiad uchel. A dyna y peth sydd yn achosi yr coginwr I coginio mor effeithiol. Ac hefyd, fel dach chi'n weld, yn ether i'r tician o'r amserwr, mae'r proses o coginio yn hollol yn dawel, a dyna y rheswm pam dwi'n mor hoff o'r coginio'r gwasgiad. Ac hefyd, oes dim unrhyw beth o'r arogl o'r coginio. Dwi ddim yn gallu clywed neu oryglu unrhyw beth o'r orygl o'r cig neu llyseien. Mae'r holl peth wedi ei cynnwys yn hollol yn y vacuum yn y coginio'r gwasgiad. Nawr, mae'n hyn wedi bod mwy nag 50 munud. Yn ychwanegol i'r 50 munud, roedd ni'n hefyd angen I aros am oddeutu 5 munud yn ychwanegol ar gyfer y gwasgiad yn y pot I leihau i'r gwasgiad gyffredinol. Wedi hynny, roedd cloi yn y clawdd yn agor I caniatáu y clawdd I fod yn agor. Felly, sut yw'r cylyniad o'r coginio? Wel, gawn ni weld. Gawn ni agor y clawdd.
Fel da chi'n weld, ar ydyn gyda ni casrol yma sydd yn edrych yn wych, a gyda'r cigiau mae'r cig yn meddal ac mae'r cig yn toddi oddi wrth yr ysgorn. A sut mae'r cig yn blasu? Wel, dwi'n just mynd i blasu darn ohono fe. Iechyd da. Mae blas yn hyfryd. Llawn blas. Hefyd, mae'r ansawdd y cig yn meddal ac yn hyfryd i fwyta. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.